Hello loite ho, tunin Ballon d'Or kiti football lampang hi nasei kit tau hite. Ballon d'Or hi season seh a performance hoi, kichep dan hoi ho hin amu ji ahi. Tutua dinga Ballon d'Or tam nei pen chu ahile Messi hi, ama hin sagi anei ahi. Malaiya football peh ahung kipat a pat ahin, tua football peh umdan, Ballon d'Or kiham ho dan hin um le Messi bou seh seh in sagi anei ponte. Ajeh nahet nom le video hi achaichan gei ve dingin temna kahin nei e. Ballon d'Or hi 1956 a pat a ana um pan ahin, hichea pat a 1995 chan hi South America player, football player khat cha hin hiche Ballon d'Or hi ana kisan thei lou ahi. Ajeh chu hiche Ballon d'Or hi Europe gamsunga um ho bou in ana san thei ahi jeh ahi, Pele, Maradona kiti ho hin hiche Ballon d'Or hi ana san thei lou ahi. 2016 Ballon d'Or host France football Paris in aseina a chun, hiche Ballon d'Or hi tulai tah a um tabang hin ana um popo le South America gam a jong Pele, Maradona, Garrincha, Romario, Mario Kempes kiti ho jong hin hiche Ballon d'Or hi ana san diu dan tah ahi tin asei uvin ahi. Maradona hin kum ni a Ballon d'Or ana san thei ahi. Hiche kum chu ahile 1986 le 1990 kum chu ahi. Ballon d'Or hi tua tabangin malai chun ana kihom jing le Messi bou bou Ballon d'Or sagi nei hilou ding ahi. Pele in 1958, 1959, 1960, 1961, 63, 64, 1970 tia hi Messi toh hin a Ballon d'Or nei hun hi ana kibang ding ahi. Hiche thu hi France football in official news a hin release u ahi. Football venom ho le ngailu ho dinga isei u chu hichan hin akichai tai. Hiche video hi navet nom ahile like, subscribe, share and comment. Aban video teng kimuto kit tau hite.